ané gedé. Om, om. Di om, om. Nah, udah nyeret om, om. Bayarin aku SPP dong. Wih! Adi ngerandu dia. Layang-layang, terbang menghindar, beli sayang, tak ada ngelah. Di. Ulih. Nak bepunya ulih. Ulih. Kena munyi. Oh, cik. Beli, sing dadi kipek masih arep mai. Dadi tiang mamunyi dini cek coh bedauh mamunyi. Coh nika, Bu. Asli tiang paling mriki. Cik. Cik, cik. Cik. Nah, itu angkat volumenya, Beli. Bang. Ini repot nih, nih. Sound system bé nu kipak-kipak nggih. Semua, cik. Aman nih, Beli. Aman. Adi pegat-pegat dia. Aman nggih. Nggih, ampun mecah sawu. Pianaknya nyetrum nih. Wih, luung nih dija ben maan ngalih ngeres nih. Nembe tiang aturang ayah riki ring jagat Congolo nggih. Punapi gatra sareng sami? Ya, astungkara becik ngiring cakupan tangan karo kalih. Om Swastiastu. Ibu yang baju kuning aman? Nggih. Tuh, tiang nak takut-takut katurang ayah riki wau wénten jogét kekalih. Ya tiang mabalih, oko tiang ngalih kamar mandi, buung tiang ngalih kamar mandi. Cingak tiang ibu celapat-celapat riki. Napi kabaka, Bu? Kursi, Bu. Ané kén rabin, Bu, eh. Men sira né alih, Bu, menika ke belakang wau. Ya adeh kan jogét langsung ibu, wih, kedepek, kedepek, kedepek. Tiang jak makekat buung, tiang ngeceh bé, tiang ngelipet. Tapi dengan napi artinya ibu sayang sareng suami, Bu, nggih. Nggih. Siki manten madué. Saya witang alih ben, Bu. Boh, ibu nu bejaket gadang, dekah kanti. Wah, main ngedék pisaga jak prajani, kedék kanti dekah, ibu. Ada masih pisaga. Tunggalan ibu niki. Oh, patuh pat kene. Niki ring Cengkolo satu banjar niki sareng sami. Nggih. Sudimara. Niki Sudimara sareng sami. Oh, niki bener nih Cengkolo, Cengkolo. Sudimara, Sudimara. Ané kén bener pada liwang tiang. Oh, Banjar Cengkolo niki. Désa Sudimara, nggih, astungkara. Niki samian keluarga besar ya? Oh, bener, begede-gede saja. Ibu-ibu tiang, dados tiang mataken. Nah, lanang-lanang nak ijo niki. Dikunci. Lah, langsung ibu masaut bekunci di jero. Aman, Bu, pragina niki mangkin asli cewek nggih. Samian cewek niki, Désak cewek, Liku cewek, malih jebos. Kan wénten né truna driki. Nika né baju biru truna. Ampun nyelelek drika nyak kedék nyungkling. Duh, bagus deh bapak tiang. Aji rabi wénten driki. Ya nak tuh rokok makanya mataken tiang dumun. Nggih. Oh, né truna nggih. Kaki jagas. Eh, adi melek mai jak ilang apa di. Kéné nak langsung nabiang. Kerauh nika, Bu. Bapak baju biru, Bu, dados selang ibu nggih. Kan matakon malu nyak sing tiang bakat matakon jak gok ke bungut tiang leng dua. Ibu yang pakai baju pink dados selang ya bos aji ya. Oh, langsung panak neta. Tenang sayang, meh ajak iwo. Tiang ané mesti ngerayu, ané kén rayu, tiang baju biru sing dadi. Hek niki, dados rayu dia be langsung iki. Ibu langsung jak sebani palas ngoyong jak bapak. Ané kén dados rayu tiang. Niki, makaman gadang, baju biru. Ampura ibu nggih sareng sami niki nak maciri ya sampun wénten petoyan sekadi puniki maciri ampun yén bapak-bapak sareng ibu-ibu matiosan kuacane baju nggih. Yén ibu-ibu, oh, wénten nganggo baju bunga-bunga, majaket pang sing dingin. Wénten yén sekadi odalan, nganggen baju kebaya, payet bling-bling majalan kéné. Cerai mémén tiang jumah. Napi mawinan pangenah bling-bling payet? Bila perlu takon pisagane, eh, mau beli dini pacar siap jangeran, matakon. Tapi perbedaannya antara ibu-ibu dengan bapak-bapak berbeda. Yén ibu-ibu bisa sing semeleh bajunya ada warna kuning, pink, ijo, yén bapak-bapak lén besik gén, oh. Sekadi bapak niki masaput sing, makaman, isi tulisan bajuné Pitra Yadnya, oke. Misi, Pak, tulisannya. Dia cekah nah. Awak mangkian kinyang mara dini di jalan ini. Ampura, Bu, nggih. Tiang nak ten uning wénten margi mriki, riki tiang ambin wau di jalan setapak pemberak kada tiang ibadah di titi uga lagi. Duh, Betara, kasamian sambat tiang Betara tuh, Betara dija ya tiang ajak niki, ternyata mai tiang ajak ke jalan cenik saja mai. Langkut misi undang-undang dini, Bu. Berpikir tiang cenik ngajak ni ngarahin. Kan Gus mara. Ya, mula mai nak amit sing lain dini lah nih. Dan uling ija raga? Pertahankan. Ngajak penabuh kéné betawang ke ngigel ajak seka udangné patuh nangon ai. Neng kéné. Didian udang ungu dia. Nih, malin grup nak kapah-kapah nah. Apa sorry-sorry kéné. Nih nyak agat udang melen tuh baju melen didiané. Tuh Ratu Betara kéné tiang ajak seka. Tiang mapanting baju. Tuh, né mara nak muani cager adané bisa manting didian, Gus. Cager kudang lah tanah. Tuh, pematet kéné. Wénten anak truna riki, Bu, jati-jati tiang nak ngalih jodoh riki. Yén nawang maan tiang jodoh riki, riki tiang ngalih jodoh. Ayo beli, Bang. Oh, belah begalang lagu. Ternyata ada Mercury ya dini. Ané kéné-kéné, Bang, ané kéné-kéné, Bang. Sira pesengané beli? Ah, nggih. Beli Kadék. Beli. Beli Kadék sayang. Kén rabin nih. Aman nggih. Ah, oh, langsung ibu nih, tiang ibu nih, tiang ibu nih. Bu, kenalan, Bu, tiang calon mantu, Bu, ya. Tiang. Oh, nggih. Dados, Bu. Oh, Bang, bujak ibu beli. Aman. Beli Kadék sayang, sekenang beli berjuang. Tiang mendoakan apang beli umur panjang. Ingetang beli énggal juang tiang. Mama beliné jani suba restu. Suksma mama mertua ya. Duh, di kéné-kéné tuh. Sugra mama mertua. Nggih, Ratu Joda. Malinggih mrika nggih. Tiang ngerayu ke dumun. Dulu harus ngerayu situ sahabat ben sandal kan ya. Ayo nang kita tarik nang. Tenang beli Kadék. Tiang akan untuk beli sayang. Bagus dadi selebriti. Ayo kejap ya, kejap ya, kejap ya. Ya, benya negak dini menu kejap. Beli Kadék, beli Kadék, dadi matakon. Ya mara tiang negak kemu, ya pernah angel 5 menit, ya langsung mesuah, apa kesuah? Oh, kéné bagus. Beli Kadék, sekan dan sing ada rabin di dini, dong tiang rayu. Oh, sebuah kan setting, san, tang senang. Obat tidur, Bang, ah, kayak bubuk, ah. Ini mau beli yang menggenap, san. Menggenapan dia. Tuh, kéné nyén bagus beli Kadék, wéh. Dan angkas kita basah. Aduh, kéné bagus. Beli Kadék. Tiang punya pantun untuk beli Kadék. Si Ata membuat atap, ada peniti di atas lontar. Padahal mata yang menatap, kenapa hati yang bergetar? Ijo tongos hati ya di kanan apa di kiri? Oh, ada kanan. Hati yang bergetar ini. Beli Kadek. Tahu nggak kenapa aku nggak pakai alas kaki malam hari ini? Kenapa? Karena alasanku sudah ada kamu di depanku. Beli Kadek, kamu punya tangga? Punya. Aku punya rumah, ayo kita buat rumah tangga. Ini bedik-bedik masadu jak mémé ini. Jak, bedik-bedik masadu jak mama, bé langsung mémé ini barak biing dong. Juang, Dek, juang, Dek. Oh, mama suba sadia, kéngkén. ACC beli. Ayo. Ayo, nyek ben cara ibu. Ini rapi nih. Enak ampura nggih. Oh, sik, oh, aman. Apa bapak-bapak cara bawa baju kuning nih, busan saya ngadong ajak rabi teko linitu, linitu, buat yang nepung, jigi, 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 gitu. Aman, niki nggak aman. Beli Kadek, mau bernyanyi? Mau bernyanyi? Ayo kita bernyanyi, Beli Kadek. Ayo, Nang, ditarik, Nang. Ada uang, beliku sayang. Ada uang, beliku sayang. Yén beli sekar, dapat jadian. Harus bermodal, bersiap mental. Ada uang, beliku sayang. Tak ada uang, beliku tenang, beliku tenang. Beli Kadek, Beli Kadek goyang nyak cara melatang pucet gitu. Tiang jak berpikir, sing dong goyang. Oh, iya, iya. Apa sing grogi nggih mawali ke payogan, mawali. Semua Beli Kadek nggih. Tepuk tangan untuk Beli Kadek ya. Beli Kadek. Mawali beli, mawali ke Mrajapati. Oden sudah ngudiang. Kamu nyet, sing gitu artinya mawali ke Mrajapati, ngudiang beli ke Mrajapati. Nunas ica dumadak dumadik sané nonton, sané mangkin ngemolihang kerahayuan, kerahajengan gitu. Tepuk tangan untuk Beli Kadek ya. Suksma Beli Kadek nggih. Benar ya beda yang atur ayah bangi di topi besik. Pang sing ulap. Iya, sugra aja rumah. Sering, ini celapat-celapat ya anak jajan. Ada pesan di dia ada iji nyaman dan si Ayu. Ayu, kéné betongos pepaya sejuk nyerene. Ragina. Ngangsur rangkaian kemana? Yu, jalan yu. Pang ada ajak mak ngerayu Beli Kadek dini yu. Ampura semeton sareng sami tiang nak ngelah adi léda niki. Nah, ampun urip tiang mengkene ngaturang ayah darubat malu niki cak-cak amun boreh. Iji lakune Ayu. Ayu, iji lakune nenenan. Ini bos intan ada pada bangun semang start mau tang Ayu. Iya, kéngkén Madé Rai. Nén malu, nén malu, nén malu, 110 tangané no. Cara paling nawang berhitung 110, ija ada unduk bedik, nedal bedik. Yu. Iya. Mai nak ngaturang ayah. Suba ramé penonton pembalé, suba ramé penonton pembalé, suba ramé penonton pembalé di sisi Madé Rai. Wih, enceng nih. Ampun akéh semeton riki ring jaba nyantos, eh. Yén suba ramé penonton pembalé di sisi orang beli penontonnya tepuk tangan, di sini tepuk tangan penontonnya siapa su? Ini ngiring sareng-sareng tepuk tangan. Kaya niki agak tenang betul. Hei! Ya. Nén malu. Adi nén malu. Nu ngangsur rangkian tiang Madé Rai. Iya, kita nak olahraga, nak kapa-kapa. Mekere ngubat langsé cara nakal mati asané Madé Rai. Sakala ya suba ngaturang ayah ya picang wédang, sangan ada konyang ajang naik. Ai. Ya. Truna-truna Madé Rai. Truna-truna, sing ada truna-truna dini yo. Sing ada truna. Sing ada, nak bapak-bapak ada di pinggir-pinggir. Mesti ada pilihannya bagus, nah, Madé Rai. Ada, ada. Beli Kadék paling bagus ya. Beli Kadék. Heeh. Tinggiané ngaba lampu merkuri ini. Yén ada ané Dék Doni. Adi nawang, adi nawangan iya dia. Beli, beli Dék Doni ada ané. Ya. Adi ayu nawang nih ya. Yén nawang nak cang ban pawisik. Boy. Wayah ké ban pawisik. Bi biang dua man calon. Calon apa? Calon arang. Lagi dadua nyuang cepok yo. Yo. Iya. Ya, main ah. Jangan disuruh mulih dulu Pak Doninya ya, Madé Rai. Iya, tenang, aman. Coba ngoyongnya di situ. Sampun niki ampun menang sampai sound pokoknya ngoyong. Rai. Ya. Yén kéto, yén kéto, yén kéto, Madé Rai, dengengan, dengengan mata aja, Madé Rai. Ayo jentil aja tuh, Madé. Beh, dengengan mata, provinsi. Nah, jalan. Umat sakit nih. Jalan yuk. Pangkito yuk, jalan. Ya. I'm coming. God bless you. Cén Pak Doni. Eh, yén ditu ngalih-ngalih sing ba mana? Mai pang ori ini yo. Mai arep kangin, alih jadi paling galang. Cén paling galang. Wéh, Ratu Betara. Kéngkén. Ada sing polisi dini ngudiang tengah nganggo helm. Wéh. Ini perawadan kan nak nganggo helm itu orang. Tuh, sing helm nganggo itu. Helm apa? Eh, dadi sing kéto, Madé Rai. Hah? Helm sing ternyata nih. Mana apa tuh? Nak yang ngiring nih, Madé Rai. Tadi ngiring dia. Ngiring Sang Hyang Licin. Oh, wah, kena. Tapi sing ngidang kerauhan. Adi kéto. Beserot Betara. Awak-awak kéto ganteng nih, payu ngalih Pak Kadék Doni. Pak Doni. Yo, iya. Tuh ibu nih. Ibu. Bé ibu. Eh, pindahan dia ngelekan ke kéné. Ya ibu, ibu, Bro Jani. Calon mantu. Oh, calon mantu. Ah. Ibu madué lahan 3 kali 4 kali kosong. Kadang di Tebo niki. Oh, napa? Sentra mincit ada sih, Cen. Ada tiga celeng. Wah, nyangluh je kedék ibu. Ada intip maro. Ya kan? Raga ko ngancah tuh kan ada nih upar kekurangan itu nih. Semangat ibu, eh. Ah. Ini mau jalan. Cén kuran bu, oh, cén kuran bu, oh. Di belakang kuran nih. Eh, yang tuh dirayu-rayu, eh. Wéh. Yé, yé, yé. Beger gitu kayak gitu. Eh, Bang, malu ngigal. Nah, tuh tuh ngigal tuh tuh. Apa dah kéten melinggih? Adi kéto. Niko senter nengok. Yé. Nih ngai-ngai gitu. Eh, nak mai ngambil ke menek kan ngaba senter ngai-ngai. Oh, gitu. Luangnya mau tatak jagut kok. Ah. Ngilitin sujénan nih. Biar sujénan. Lo depan nih 16 misi sujénan. Eh, ro ada anak dua pengal pengicang nih ngai-ngai gitu nah. Belingsir belah kita. Oh, gitu. Ah. Ada yang cang sujénan, yang gedén-gedén sujénan gitu dalam hati cang Madé Rai. Ijo ada. Nah, coba icén kenyem manis, yén mula sekan ngelah kenyem manis. Ya, Bapak. Lihat pungut Ayu ya. Yé. Bapak, lihat senyumnya Ayu, gitu nah. Lihat senyum Ayu ya. Satu, dua, tiga. Ais. Eh, eh. Kenyem apa gitu cara nak muka botol? Kan cepok, ini nak muani nepok nyak jegég di jalan kan mau kenyem malu. Nah, maksudnya? Mara gitu. Oh, gitu. Jangan pang cepokan. Pang cepokan. Mbak mau kenyem manis. Satu, dua. Apa ya lakar? Udah, malah nyegal. Aduh, tukang nyegal. Gedé, cang pau. Nah, ini gedé-gedé lah, eh. Sing gégén. Ayo. Duwé kati. Wéh. Iya, saya bisa gaya, ya, raga. Gégén. Tegang, tegang. Iya, iya. Oh, sabar nepuk kamera, cara tulak tunggul, eh. Kumat sakit, nah. Foto, foto. Ah, apa foto? Ija, Ben, ija ya, Ben, dong. Yé, Ratu. Pilih ngalih kamera, nah. Ada, Pak. Ada 10 R, jangan di paon. Jangan di paon apa? Udah, ulah-ulah, anggo ulah-ulah bikul. Tenang, Rai, tadinya Rai gitu. Matiang gamelan lén. Bang jaipongan lén gayané. Galir bang jane kone. Wéh, Bu, jangan gitu lé, cemas nih tahu, cemas. Wéh, takah ke cemas. Gaya ke busan liner, lah liner ben kemu mulai ben mai jani cemas kone. Gelisah hatiné gelisah. Sing kéngkén, mara perdana ngatur raya sing kéngkén, nak sing kéngkén, sing kéto. Man. Cemas, ai. Cemas itu kéngkén. Celana masuk. Ma celana lah, men. Ai. Nah, nek celana takon. Mana aja cemas, ngorang. Paling jangan lé kamar mandi, begitu ngejauh, paling jangan lé kamar mandi, jangan lé kamar mandi, Rai. Eh, ija lakon marah? Cara. Bénjang sira yang madué umong. Salah ada nih banjir nih. Ada lampu nyenter. Bener. Kadén cang sekan lampu. Kenapa dong? Ternyata iya nyongkok. Oh, Bapak Doni ini ngintip parah. Wéh, dadah, dadah, Pak Doni. Artinya dot merayu toh. Rayu, rayu. Ah, tadi hari. Pak Doni. Rabi mriki. Sing, bo bang obat tidur koné. Artinya tidur, bang obat, sok minum obat tidur gitu maksudnya. Nyanan bé jauh barenyan. Sing, aman, ya, aman. Aman, ya, aman. Aman. Berarti yang rayu san aman jadi tadi. Oh. Tadi rayu. Tadi. Tadi. Dang rayuné baju biru. Aduh. Panak neng apa sanal itu. Mau Pak Indro, mau ini tukang keyboard, ah. Sing adané kang ngidang nandé, demen tiangé tekén. Penampilan ya. Dua ternyata calon mantu. Dasar atin tiangé suba jaman Bali. Rekam, rekam. Kéweh buin tiang ka lain hati. Dia pun kadang beli salah tampi. Dia kadang ngaé sakit hati. Tiang tetep cinta Pak Doni. Ai, ai, ai. Ih, dikit-dikit truna aja takah nih. Ngalih kenyem manis cara beli, ngalih perhatian cara beli, ngalih ané nakal cara beli. Tiang kéweh Oh, balik kamera, ya. Pak Doni. Nggih. Kamu kalah sama om-om, Pak Doni. Kan om-om jero mangku, paling aja kan. Jero mangku. Ah, jero mangku. Jero mangku. Oh, ini dasaran. Dasaran jero gedé itu. Itu macam-macam. Apané gedé? Apané gedé? Om-om. Di om-om. Nah, udah jadi om-om. Bayarin aku SPP dong. Weh. Ada gitu dia. Gitu biasa, nih. Sing ya gitu. Yén sing SPP, om-om, beliin aku iPhone 17 dong. Aduh, nih kéné-kéné, koné saya gitu. Ané baju apa namanya, ané mau ubah poléng ajak Mas Aput poléng dong. Ah. Engké gendingnya busan, Tan. Buka aja. Buka sampiné madosa jungukné. Tiang nuwun ulian tiang cinta beli. Khusus untuk Bapak nak Mas Aput poléng. Oh. Ya, lian mau Mas Aput, Bapak Mas Aput poléng dong. Kan? Ya, nyuang né kéné, anggo kuranan. Oh. Sirah uyang-uyangan, sing ngidang mayah bulanan, ora ngetiang kesisipan di kawitan. Ulian dalan ngancik, pasangan cantik, melejit, ora ngecetil, kesisipan di kandang kucing. Ada. Basang centilé melejit, oleh basang bapak melejit tuh. Awak ge cingak, nah dijebir ngalih. Tersinggung sebenarnya, Cang. Ada tersinggung dia. Regino cang orang. Kan luwung nak belok. Kita mendapat Om Swastiastu, jero mangku. Ah. Yang dija nih kan genah mau payasnya gitu, Cang. Benar. Oh, raga pragina nggih gitu, obatnya tersinggung cang orang pragina mana rai. Iya, iya, suba raga nak tatas, kaba katung udah pasti pragina adané. Apa pragina di gumen cang di Denpasar pragina tuh, apa ada pragina, weh? Apa tuh? Jaja uli mie goreng tuh pragina adané. Tuh jaja gina. Sakat bedin tak kuping medingan, melah medingan, nak tuh pragina adané, yén, apa, jaja gina ada yén pragina tuh, sa ngaba tas, ngaba katung tuh pragina adané. Di Denpasar nak kéto nyi belog aja. Dah nak patuh dija raga ngaturang ayah di Tabanan, raga ngaturang ayah nénénan. Oh, di Tabanan. Bener, dong ngelak ngati ya. Takon ini dadane pun awang ada nayu. Oke, te mangda ané uning perkenalkan diri dulu. Perkenalkan diri. Bener. Apa orang? Apa ben beli Doni? Pang seken nawang. Pemerekam Doni tuh. Nanti petangnya di-upload di Facebook ya. Biar dilihat sama istrinya dia. Oh, live. Oh, kapok. Dendam. Misi kéné, kan misi tuning. Sing artinya cinta, cinta tuh kéné apa adané menyayangi satu sama lain, bener sayang kepada semuanya gitu. Pang sing menjaga tadi doang. Ilonin, ilonin. Oh, gitu. Bener. Oh, nak polos Pak Doni. Heeh. Pak Doni, nembé niki adin tiang ngaturang ayah, mangdané uning pesengan nggih, mangkin memperkenalkan diri cara muruk ibi saja di jumah to. Ingat nak engkén to sanggra semetoné gitu nah. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Benar. Sing misi, sing misi. Demen, Cang. Oh iya demen, sing misi gedé kayak gitu. Ngiring. Cakupang. Jangan digedein aku. Ada cenik munyi gitu. Benar, benar. Cakupang tangané maka kalih. Benar. Cakupang tangané maka kalih sinareng sami. Oh, biasa siki nah. Oh, ngisi topi, Bu, ngisi topi. Apa nang, pun nanti ulung topinya ya. Sobiahang siki-siki nak ibu-ibu wénten. Oh, gitu. Niki alit-alit nah benar siki-siki. Ibu-ibu sané katon makta topi. Didian nih niki nyanyi kan. Aduh, sekonyang isi topi. Kenahang numun topinya. Kang Yang, Bu, gitu. Gugu jebos niki adin tiang. Ah. Bapak-bapak sinareng sami sané katon malanjaran. Benar. Kenahang numun lanjarannya. Heeh. Sané katon nyongkol panak. Benar. Sabatang malu panaké. Eh. Apa bilang? Ajang aja nak bajang ke kéné sabatang kadang aluh nak ngaé panak kéweh. Apa bilangnya? Coba aja takon beli nyongkol panak nih, kéngkén cara ngaé panak sih kéweh. Bin beténang, bin duur kenyal duur, bin beténang. Kéngkén cara ngaé panak. Wéh. Koné takoné. Ini cuma polos dari takon, sekan takoné. Ini koné takoné. Sing artinya perjuangan itu nak berat, tawan. Perjuangan. Ah, dia nakon ke carane ngaé panak. Nih, ukurannya gaul kok bungutnya ngaé gitu. Nggih. Heeh. Cakupang tangané maka kalih sinareng sami. Sampun sami, sampun. Sampun. Ayo nggih, muspa puyung. Ampura, Bu, nggih. Niki nak ujian bénjang. Praktek agama melajah panca sembah jani itu. Biar mani nak to naé. Apa orang? Cakupang tangan kara kalih pangastungkara, né panca sembah to biar mani ujian to. Om Swastiastu. Tak kenal maka tak sayang. Benar. Wastan titiang Ayu Centil. Ini nadane? Ayu Centil. Oh, itu nama panggilan. Nama panggilan. Oh, nama panggilan. Ya, nama panjang madué. Madué. Nah, sira adane. Sira adane. Cang orang. Iya, udah ngelak pang sobiah mana ada udah. Bébéng kuping yé. Luangan nying apa kuping? Kéké lah nih. Pang sing salah paham nih. Oh, pang sing salah paham. Nanya nadane. Raden Ajeng Ayu Centil Sitliawati. Eh, ngelak-ngelak ngati, ijo raga ngatur ayah nenek nang. Ora, Ajeng Raden Ajeng. Benar. Ayu Centil. Ayu Centil. Sitliawati. Eh, di lin. Di li tuun. Li tuun, ah, menik gitu nah. Nyomo nah. Raden Ajeng. Ulang, Raden Ajeng. Eh, jangan digedein aku. Malu loh. Cek malu-malu sih. Eh, sudah bilang dari tadi jangan aku digede-gedein, malu nanti aku begitu mulai aku digedein, jangan aku digede-gedein pada lain. Nih, bo méméné ngidamang talu sangsiah ke kéné dadéné. Di tuuné di li. Ah, di li tuunan gitu naé. Adéng, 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 adéng. Raden Ajeng. Raden Ajeng. Ayu Centil. Ayu Centil. Limo sih kamu artinya sih di li, yé. Li, sampai nak li tuh, ah, kamu menéang. Raden Ajeng. Raden Ajeng. Benar. Ayu Centil. Sitliawati. Lian tangan koné. Tuni di lian tuanen coba. Sih, né mara nak ngidap munyi. Sitliawati. Sih gitu. Sintiliawati gitu maksudnya. Sintili, Sintili. Eh, ye, ye, ye. Né kadang ngelantur, né nang lucu keselimput. Sintiliawati. Sitiliawati. Aduh, boleh. Apa dingeh nyi? Mana apa orang-orang? Apa dingeh nyi? Tuh. Sitiliawati. Nah. Apa kemudian nyi kata? Aja ames tadi pas kuliah. Kuping nyi usak to. Raden Ajeng. Raden Ajeng. Ayu Centil. Ayu Centil. Sitiliawati. Aduh, benar benar. Apa dingeh nyi Sitli? Wah. Ben, ben, ben. Di sing keto, ah. Tuh sangkala mbok mending. Nah, kok tadi pragina tuh harus dua. Benar. Duangan ngapa kuping cara jangan dua. Terus kence otak cangé. Otak apa? Yén yang kadi meliah ke kupingnya. Curang keadaan itu. Hah? Curang keadaan. Curang namanya. Bos ke enceng ngorang ada apa molas pelih Sintiliawati. Sintiliawati. Benar. Sing ada nak truna cek dini. Ada, ada. Yén ngalih nak truna liu, oh, tuh, tuh. Samping besi itu ngoyong. Ratu Betara. Nih, nih, siapa poléng ini nak dadi sebenarnya alih. Ah, sing bani cang. Adi sing bani? Jero balian koné itu. Sing kéngkén luung né kéto-kéto juang ukuran doang. Au, ah. Ingat anak tuh. Tuh kan, tuh, tuh, tuh. Ané kén dadi, dadi. Ané nyelelek tuh. Dadi. Tuh seni bapak tuh mula madé rai. Ané kén tuh. Tuh ané nyelelek, ané masih dakap tuh. Ah, oké, kén tuh. Pelung metalik warnan kulit. Eh, dah sing ada lampu ditu. Coba nak Pak, kamu kan pelung ngai kan putih. Sing ada lampu. Putih tuh kamu coba Pak putih, putih. Eh, kéné carané yén sing ada lampu. Eh, kén. Beli Doni. Mai. Nak muda Beli Doni jadi kan? Setaran jam bapak tuh. Ngawag gén, ngawag gén. Cingak nak muda putih adané ada tawang. Putih apa putih? Putih. Putih apa? Pun buka kata. Pak, masa sih gitu? Oh. Artinya pelung baju ni warnanya pelung gitu. Iya, iya, kan ora aja pelung metalik. Ah, benar. Bajunya pelung, kulitnya metalik. Dadi rayu cingak nak kumisnya. Luung kumisnya madé rai. Luung. Cara rak meru kumisnya. Dadi takon malu nai. Oh, uling dini dadi uling dini. Matakon malu rabiné mai nya. Oh, gitu. Ah. Rabi mriki. Tan. Aman berarti. Aman berarti. Ampura Bu nggih, tan sekadi ingat ninggalin Klungkung. Ingat. Ada lung batu aman naga. Matakon sekali malu. Yén bapakné kumisné kéto mengingatkan cang jak mantan cang madé rai. Ai, gelah mantan. Oh. Bagus, sakit bagus. Hati cang madé rai. Adi sakit hati. Kéto, Bo. Mantan cang kéto, Bo. Kumisné jempé. Jempé. Kulit pelung. Nah. Kéto, Bo, patuh. Kenyemné manis. Kenyemné manis. Persis cara kéto. Persis cara kéto. Nak kéngkén nak adi bisa suud dia. 7 tahun cang matunangan. 7 tahun cang matunangan. 7 tahun matunangan, jadi kuda umurnya? 17 tahun. Udah setiban mau nama matunangan. Oh. Ah, begitu? Begiri nganten cang suba nyebar apa adané kartu undangan. Oh, suba nyebar undangan. Buung cang juang madé rai. Adi buung dia. Buung cang. Yén buat cinta sama cinta, sing kéngkén jalani. Benar. Apapun itu rintangannya, jalani. Benar, coba aja jalani ya. Benar. Keluarga cang suba setuju pokoknya. Oh, apa buin setuju? Méménnya suba setuju. Baik, lebih bagus. Buung cang juang. Adi buung dia. Kurennya sing setuju. Ini merenang. Ada nak cerik piet kéné ngalih kuren nang timpal. Ada truna alih. Luung tuh. Adi luung. Mamitra yadnya dan. Awak kéné. Sing dadi nak kéto. Sing dadi. Ngalih tunangan kéto luung. Ané kian. Coba. Bapak. Bapak apa Om? Aji itu nama. Aji, Aji. Aji. Boy. Mau ngibén Aji? Yuk ngibén yuk. Ibing. Apa alin-alin itu? Ngambalin tiang joget jero penabuh. Mriki naik, mriki. Sira kayun ngibing? Sira gedé. Sing bani, Cang. Sira jangan, no. Ini Madé Doni. Ngibing si malu. Ya, ada apa ngibing, Bing? Ayo, Beli Doni. Ayo, ngibing. Luung, luung, Neng. Ah, né Maria, Beli Madé Doni, Arya Dwi Pangga. Ais. Gaya lu. Adi ngeralu dia. Oh, kan persis cara melatih gucit terus nih. Dedari sing ida ama kabar. Wéh, nih. Nah, nih, Bang. Gitu. Asli dong. Nah, ngalalin, ngalalin kéné. Eh, Beli Doni cara ulat bijal dia. Sing ngoyong-ngoyong kéné. Tepekin, tepekin. Beli Doni, Beli Doni. Nak kénkén Ayu Centil tuh lihat nah. Adi kéto tuni alu, terus kupu-kupu. Rame jangan-jangan jani muplet ini jangan. Nah, engkén to. Rai, tolong. Tolong engkén. Tuh gigin Rai. Beli Doni tanggung jawab. Beli Doni. Engkén. Pletin bungut Ayu dah. Anak urip pletin bungut ngai kan. Ih, bener deh gitu Beli Doni. Tuni nak makéré ngibing, nak ngidih jén dulu sama ibunya. Bener. Jani idih jén malu. Dados tiang meletin bungut Ayu Centil gitu, Pak. Segitu nak orang. Kan kéto, Bu, Bu, tolong peletin bungut Ayu. Ah. Bu, minuman, koné tiang besik minuman. Nah, lalu Rai. Tuh gigin tang Rai. Suba, suba. Beli Doni kena sebani negak, Beli Doni. Ini, ini, minggir, minggir, minggir. Nggih, suksma Beli Doni nggih. Suksma. Wénten ngibing malih, wénten. Wénten ngibing malih. Ada, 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 nih, nih, nih. Ya. Nih, nih, nih. Paman Sengkuni, Paman Sengkuni. Kak Darmo, Kak Darmo. Kak Darmo. Hai Kak, Kak Darmo. Patuh nasib Kak jak campur. Inggih. Ijo kamar mandi. Ya mau kita manjat, toh. Sing ada. Sing ada, sing nak. Sing ada né nyak ngibing tunian bedadua ada joget, tuni dadua. Jang bawang Beli Doni. Hai. Adi sing ngurek tuni Beli Doni. Sing unying. Oh, sing unying. Sing dini né kerauhan, né jumah koné kerauhan. Oh, Madé Rai, ya, pang sing makelo cuaca gurada-guruduk nyanan liu pelih. Pimalih di riki raga ngatur ayah ring Taman Beji. Benar. Wénten karya nangun yadnya. Iya, ada karya. Benar. Swadarma swaginan raga dados nak istri itu menjadi patut naé laksanaya. Oké, to Madé Rai. Patut. Jani kéné malu. Oké. Sekonané ngatur ayah. Benar. Ngalih bunga malu ka alas. Pepayasan raga. Maya. Nya nawang ditu nepuk nak muani dadi jodoh. Saja. Benar. Ayo begitulah jadi dadaban. Madé Rai. Jalan jani jua dadaban. Nah, jalan apa sabuk tajak sang Surya Dipati pasti ngal kasep jalan lantur ayu. Jalan jani lantur Madé Rai. Jalan. Kenah luweh. Nek kaungsi. Wah, né ada céléng alas luh. Eh, ada kaum muani. Ah. Takah genang. Apa kadén petang nik-nik jani jeg. Béh, gaya. Ajan asal cang ninga nak orang céléng kaum misi kéné-kéné jeg begitu Trisandya. Iraga semenjak kalah ada jeg Trisandya gén. Ngapa? Oh, tuah, oh, mati sudah memsuah jeg apa kadén petang nik-nik jani. Gaya gén, eh. Né lalu, né apa limoyongan gén? Aduh, apa kadén gaé nik-nik jani jeg begitu Trisandya. Gaya. Mai. Aduh, cakep Trisandya malu nah. Beli. Duh, kok magus-magus yang jadi dia? Om sudah mam swaha, om mati sudah mam swaha. Tuh, oh, kadén pelih raga bakat mawinten, tidak. Eh, habis sakit di muka, di dekat maksudnya. Kéné, kéné, ini program gubernur nih. Engkén? Mengurangi penggunaan sampah plastik, apalagi minuman sekali pakai. Inilah ini diharapkan ngaé galon. Ini keran dini. Apa kadén petang tua-tua nih, aduh. Yén tua-tua ngortawan kéné jak makena trisandia. Om sudah mam swaha, om mati sudah mam swaha. Apa kadén pelih sengap, adi bisa kalah, Ratu. Om. Saking napi, Gék? Ya. Tuhu manah guru. Saking tuhu manah guru dia. Ngawag ya, nah. Saking napi? Saking ditu. Hah? Ditu. Enak. Nak ngudiang? Ini dajan nih. Ngudiang? Di perbatasan gubuk ada dengan jalan. Eh, tongos apa tuh, Beli? Ya, ai, engkén nih. Aé raga malunin kemo. Béh, béh, unyu, unyu man pasangan terpaksa raga nih. Engkén? Nah, engkén tuh, nah, engkén tuh. Semutan, Mas. Oh, semutan. Agi ajak dajané. Dajan. Ada tongos luung Kamboja adan, ya. Kamboja. Tongos. Di samping bébék Bali tuh. Apa adané? Ekspres kamar maluan. Aduh, bakat duitan. Kaya agenan. Iraga asal nepuk ané céwék-céwék kéné nak jujur tuh. Kéngkén? Konsentrasi hidupé jani nu sing pati ngurungang céwék, itu sing nu asal nepuk. Eh, sombong beli, inget beli pidan? Inget beli pidan? Nah, lu nak ni pidan satuang ni jani, nah satuang. Ada kau tenang man, Bin. Sing artiné pidan. Nih, bepidan aja kan sengap memitra tuh Désa Rai ini. Melali ke pista. Karena terkenal sengap tawang kan penjaga pista ya ke tengah aja dua, bangé kunci kan penjaga pista, mesaut petugas pista. Oh, ali ali. Sengap tawang kamu tuh. Rahasia gabungan apa tuh? Hah? Metangkep dah dua. Ané aja jangan besik tawang. Metangkep? Tangkep jak dua. Iya, petugas. Ya. Ané metangkep tuh petugas kok nih. Tugas di ini menggaé masih jadi pemain keyboard ya nih. Iya, nah. Tunjukane satu sing ada, satuang. Demen nyatuangane sing ada-ada. Ya. Iya. Eh, engkén, engkén. Adi kéto dia. Cing rayu mau jek beda umur jangan. Beda, beda umur. Beda umur. Dugasé ento beli ngorang sayang. Tur nyambatang takut kehilangan. Cara rayu tuh. Nak rayu tuh. Eh, Panyul ngajak sengap kan bemangku mawinten. Wah, saja sap, ai kan tapi bemangku. Sing kéngkén masih ning ngerayu serati. Aja, cing. Cing, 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 cing. Dugasé ento beli ngorang sayang. Tur nyambatang takut kehilangan. Nanging né jani makejang malénan. Ragan beli milik nak lénan. Layang-layang makebang mengindah. Beli sayang tak ada ngelah. Eh, sengap, eh. Kepe sama gendeng ngerayu dini nak lihat melayang bubar, eh. Eh, berpikir, Gék. Tumben lucu. Dah, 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 diolas, dah. Dah, dah, dah. Gisi, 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 dah, dah, dah. Borencang nolih tuun ke makesiab di jembatan Dukat. Agak sih, ya ulung sih jembatan Dukat Kaung tadi. Yén kalih muang beliné, sing bagus, rupiah bisa tambah, tapi sakit kembali, iya beli. Iya. dadi rakardi. Oh. Mani, yén bin ngupah prémon, kayang tenda, kayang sound system, kayang senderan, cang, Bang. Niki tiang dawuhan majeng ring krama banjar sareng sami, ngiring iraga mangkin miarsayang pamidarta olih Bapak Nyoman Ardika sebagai Wakil Bupati Alam Gaib. Ini waktu, silakan. Mobil lawang ini ada udah. Ya, ampun, dia mencoba ini. Udah kalah dia. Aduh, Meme. Aduh, Meme. Aduh, bos suwun. Bos suwun, sabar, Cina. Aduh. Sabar, Cina, di sini, sabar. Aduh. Sabar, Cina. Mati, mati. Cek, cek. Cek, cek. Mesti kéto, Ben. Cek, cek. Kerasan ya munyin. Adi inguh ya, kanti mau berulangan nas mikirin cang. Mati, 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 mati. Mi, mati, mi. Cek. Ada mana gedean, Gek? Eh? Apa? Apa? Kenen mi. Gek, itu sing. Iya. Cenik dong. Cenik, cenik. Ini beli gedean. Gending Bang Jul gending tuh. Oh, gending apa tuh, gending nduk gitu. Wah, main di A. A, A. Nduk kadang ngerayu cewek ini gitu-gitu. Ah, coba dia tak paling dua kan. Begitu nyetik awak bener. Nah, iya bisa dia begitu. Kene itu bisa ki. Nih, Jen. Upah sing kata. Ini, Jen. Ono penyanyi ini jalan tuh. Bagus Wirata tuh, bubuh Wirata. Oh, wah, gitu. Gila kamu. Tidak diapa, Jon? Belakang, belakang. Oh. Penari latar. Penari latar. Belakang. Di sisiku. Kira, kira, gedean, Bing, gedean, kira gedean. Hati rasa syahdu. Namun tuh kan. Seken ci cang ngantos gending ci. Ngaji mau gending. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari, itu semua satu minggu. Apa judulnya? Apa? Kalender. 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 Ané lagu kéné nah. Duet. Ané duet tuh. Duet, duet, kéngkén duet. Ané kéné tuh. Iya. Ngoyong, pang yo ngelah gaé tuh. Mungkin pemain gambar, ah, udah sing gaé, yo lagi honor, pang yo ngelah gaé. Bahaya, Duman, bahaya. Nak sing, nak aji di tembok mau nikah, yang penabuh, yang penari lima, kan. Nah, ajak masih yo tuh ke dalam tuh. Gitu. Dalam nak maro sing nyicil Xenia tuh pang ngidang, lunas masih Xenia bintang. Main nak dia kejak kejengit, sapak ceng gitu. Ada itu sih tadi lah gitu. Marah lah aku ini. Dini beli mangantos Suba makelo ketemu di jalan. Ke umah I Luh beli tusing bani, keliwat balak reraman adine. Aman aja bebe bapak tiange. Stop. Oh, kadengan. Apa? Kadengan tuh. Kadengan asli dengan air. Cara nyokot ada buyung tuh gitu. So, masa kediang. Oh, cuma sekediang. Cip, orang stop. Stop gitu bener. Ayo, masa gitu. Apa minum-minum nih, Ci? Ada wi, marah sing. Wi, pokoknya wi. Jeneng wi, cerowong begini. Kenapa bawa? Kenapa? Di Jepang nih. Hidup, Mi, hidup. Ini ya, mani melanjutannya. Ci, ci. Oh, hidup. Beli yen keneh-kenehan, luung ngasane ketemu di jalan, bebas iraga man mademenan, mamilih tongos di jejegan nehe. Lega liang kena beline. Kita masuk beli di keneh tiange. Dija jani raga melali. Tiang kal milu kija keneh beli. Jani ke ya ganggu. Nak muda ke ya ganggu? Wih, orang ada monster, kena ada monster. Tal bang. Nggak ada sok kasih lah dia jangan begitu ya. Apa ada dia ganggu beli? Semetone muka lobster. Yen bang. Apa dan keto? Yen kal Masih. Masih. Yen kal makeneh ngalih lobster, pang tulus, kemo laku ke ya ganggu, yen makeneh ngalih lindung, pang wenten, di CS laku, tiga, wenten bapak ditu ngadep lindung. Tapi lindung beli ya, dajane apa? Di dajan toko. Lan jani ke Sanur. Lan jani ke Kuta. Aduh, jauh udah dini. Lan ke ijo. Ah? Ka toko. Aduh, aduh, aduh. Tiang tuh sing bani ka toko. Sing bani. Sing bani. Apa kada satuang nik-nik? Coba kita trisang, yo, raga. Apa orang ni cerita apa? Ijo, dadi sing orang keto, wah, nak mau balik liu nih, dadi sing orang keto, apa ka toko, ka toko? Beli baju. Ke toko, apa ka toko? Ke toko, toko, toko. Oh, ke toko, mau belanja. Mau belanja ke toko tuh. Lan jani ke Bangun Titi. Kasih daen sih cuma bes kalah di Badung aja kali ya. Berarti suwe. Sayang, jegeg adi beli anggon tunangan. Ne orang beli, pang sing sekedar raos kutang-kutang. Nenek kan bahasa Malang kan? Nenek dasarnya nganggo. Apa tuh? Utang. Ci mesaut cara legu, ci. Mau kita namplak, mau cepok. Sayang, ada kira sebuah ngangenin. Ni jani orang. Mumpung iraga ketemu dini. Keto ni rasa yang beli. Ngungahin anak lo buka ilo. Amun toban beli nyayangin, apa tagih lo kal bang? Kanti sepanan ngajakin. Anak len payu makatang. Hah? Apa? Apa? Nak kisi-kisi, engkén? Pengidih beli, engkén? Pengidih beli, kén ragan adiné. Engkén? Apa? Sekana apa? Ayo mati mek cang. Enggak, enggak. Sekannya magedengan. Ini sekan. Aduh. Tumben céléng gending romantis. Tekén unduk pipidang ning ranayang beli buka kéné. Idi olas dan tulungin beli. Beli kang sanget. Engkén. Yo gending kéto. Gending ané kéné. A, a, a. Suksma, budal apa budal? Eh, magending nah. Magending nah. Adi, kerasan di. Eh, panggung né dini, musik né ditu. Tumben jani ada dua konser né. Ini khusus untuk ané di Beji, Hah? Itu khusus penunggun karang ditu. Sekan. Nih, nih, kéngkén zaman ciné. Béh, pasti ia makena magending. Gending, Yil. Gaya ci céngol bener. Jero anak istri sira ragané. Asané bén bedik salangkiané. Dia matakon, raga menah ada matakon, say. Jero nak istri sira ké ragané. Ya, ya, ya. Sané mangkin di Ulih, nak bepunyah, ulih. Ulih. Nak bepunyah di duri. Begadang, begadang. Menék panjul, menék panjul. Panjul, panjul, dibuka, dibuka. Eh, panjul, menék, menék. Eh, ngoyong, ngoyong. Menék panjul. Kau keto punya motor, eh? Ya kan? Dia ngentut, dia ngentut. Ini ngelah motor. Wéh, wéh, wéh. Uli ka persiapan jani mulih. Yuk. Ada gedé anak motor dia. Yuk, mana yuk? Babak speedometer, eh. Sing idang ngelut nih, sing idang ngelut. Kok kang siwa anak. Eh, ini sing idang ngelut kéné. Tuh, tuh, lima nih tunan ngelut. Jero, jero nak istri tiang mataken. Ya. Wéntené jero di tengah alasé, sapa sira sujatin jero puniki? Tiang sareng kekalih, tiang sampun sané nguasa riki ring alasé, jero sareng dediga sapa sira raga, dados. Tiang niki panjak saking jagat Wiratmaja. Saking jagat Wiratmaja. Duaning wénten titah Ida Sang Prabu Gustin titiangé jaga ngwangun kayangan ring Wiratmaja, jaga ngrereh jroning pependeman. Oh, jadi mangda sida nedunang Ida Betara bénjang mangda wénten anggén matiti mamah titiang ngalih kebo matanduk emas. Kok jero jagi ngereh ané mawasta ulam suci mriki? Kebo ané matanduk emas tagih tiang karena bénjang di tatkala Ida Betara mapeselang. Mau malinggih ring balé peselang punika pacang makarya gumi, pang nyak gumi kerta rahayu, drika raris matatakan antuk sané mawasta punyan tebu ireng mapalid 11. Oh, nika. Tutup cerika ring betnek natar, mangda kasingra antuk tatakan kebo matanduk emas. Wénten iriki? Jero, sampunang sumanangsaya riki ring tengah alas napi karereh jero wénten? Punyan tebu wénten. Wénten. Kebo matanduk emas. Punyan tiing gading wénten. Wénten. Kebo beburoné wénten. Wénten. Bawi wénten. Wénten. Sampi wénten. Wénten. Jangkep titiang polih. Suci polih, gayah polih, kebo matanduk emas polih. Satmaka layang-layang rare angon ada titiang polih. Dumadak-dumadik. Nah, mumpung kéto tunas titiang mangkin titiang tan makta upakara sampun. Ya aluh nagih nunas secara ngidih, ha. Jero, niki tiang nak ngupa pira, nyén riki jero kaya nak ngupa pira, sané mangkin takén tiang watah siki matana. Nah, apa? Tiang sayuwakti jero jagi ngerehang wasta ulam suci punika, napi sané paling becat di gumi Hyang Mresidan, ja ulam suci tiang kangiring aturang ayah mrika. Apa takona? Apa napi paling ané paling becat di gumi ya? Munyi. Pelih. Menapi? Jawab malu mara ya. Apa sing kena sing maan mati jero jak nu dini? Kena. Oh. Kena. Dados jero mawinan nika kena. Jani kena ada di Yeh Gangga, kondén iraga di Yeh Gangga suba nyidang ditu kena iraga. Ulian rasa. Kondén iraga ngelah ané madan montor, suba meli montor karena kena. Yén sing ada kena, sing nyidang ngujukan sesuatu, nyidang ngaé beji semeton titiang nini éngkén. Ulian kena, yén manah né nyidang wangun beji, nemu lantas gelang, nemu gelang pamargi diki, muwastu sida purnyané. Oh, tulus las carya berarti ya, pada bulan suci, picang mangkin. Jani sekondér ajak maseselah ka alas ngalih kebo matanduk mas. Ajak simpang malu. Ngiring nak simpang, Bu Sayuwakti wantah nika pejawis jeroné Mbak Teh Sayuwakti. Nah, yén bo kéto beli ngaturang suksema, pamekas ring Déwa sareng kalih Sang Wawu Alas, pamekas ring krama banjar wénten iriki, pamekas ring Cengolo, sané sampun prasida ngwangun kahyangan Ida Betara, ping kalih keluarga besar Warung CS Beda, sané sampun prasida sareng-sareng ngwangun ping kalih ngwantu pamargi ngantos iraga ayah masolah kawin mangkin. Dumadak-dumadik rejeki ngancan lancar, tur maning prasida nglantur berbagi untuk bersama. Jadi kang wang mulu monto, ring Bapak suksema ping banget, paica-paica sami semeton titiang Ratu Suryan titiang, ping para haji titiang sami suksema sampun pridang mapica, kang langkung titiang nglungsur geng pangampura. Ngiring anggén genah niki masucian, nyuciang sajeroning raga, nyuciang angga sarira, ping kalih nyuciang gumi nyén nawang. Uling dini nyén nyidang cara nak ngorang di Jenggala. Jenggala lawat toya bejiné, nyidang makarya ané madan di Taman Sari, satmaka wangun jagat Tabanan rahayu sadu mawang anuraga. Dan bareng-bareng lungsur pamit marapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.